Semuanya, selamat datang di channel saya, Mr. Gadget. Kali ini saya akan unboxing HP murah yaitu Fujitsu F05J. Seperti apa HP-nya? Mari kita buka dulu plastiknya. Bagi yang belum subscribe, silahkan subscribe untuk mendukung channel ini. Enggak mulus ya. Oke, ini dia handphonenya. Mulus banget. Oke. Kita coba hidupkan ya. Untuk hidupkan kita cek dulu sekelilingnya. Misalnya keren ya, kece banget. Merahnya mantep. F05J. Yang lecetnya kita coba ke sebelah kanan, terdapat tombol power. Tombol powernya masih oke. Tombol volumenya masih oke. Di sini ada antena. Dan di sini ada den dikit. Sini den dikit. Nah, ini tempat kartu. Oke. Ini masih micro USB yang biasa dan ada strap tali, dan ini ada sudah di air. Kita hidupkan. Dan nggak mau hidup. Baterainya habis. Saya charger dulu dah. Oke, ini HP-nya sudah saya hidupkan. Ya, untuk touchscreen-nya lumayan enak ya. Masih mulus semua dengan harga 600 ribuan. Dan kita cek dulu device info. Ini bisa diupdate di software-nya, ntar saya coba update. Oke, ini Fujitsu F05J. Di SoC-nya dia menggunakan Snapdragon 410 Qualcomm. Sistemnya masih di Nugget. RAM-nya segini, RAM-nya cuma 2 GB, internalnya 16 GB. Kameranya yang belakang 13 megapiksel, yang depan 5 megapiksel. Baterainya cuma 5500 mAh. Itu aja sih. Ini tampilannya, tampilan menu seperti bisa aja sih kece ya. Buat gaming sih saya nggak tahu ya, dengan performa Snapdragon 410 kayaknya letoy deh. Kayaknya ya. Coba kita tes kameranya. Untuk kameranya ya biasa aja sih. Ya, detailnya dapat juga sih. Nah, tanda suaranya, fokusnya lumayan cepat. Ya lumayan lah. Seperti itu. Selanjutnya kita tes PUBG ya. Sudah masuk ke gamenya. Settingannya di balance kita taruh di medium soft. Oke. Start.
Oke, sudah masuk ke gamenya. Ini dia performa dari Fujitsu F05J. Itu ada frame drop. Itu gambarnya sih oke ya. Aduh, suaranya. Dikit terus ya. Mana nih musuhnya?
Oke, mungkin sekian dulu video dari Mr. Gadget. Untuk main game sih lumayan panas ya, tapi nggak begitu panas seperti Fujitsu F04G. Jadi lumayan lah untuk main gaming dengan Snapdragon 410. Terima kasih sudah menonton, jangan lupa subscribe. Dadah.